I can't see her doing something like that. She's super intelligent. I can't. این لحظه ای بود که زک فهمید همسرش اشلی یه قاتل مخفی بوده. پلیس تایلر رایت دوست اشلی رو بیجون و کشته شده توی ملک زک پیدا کرده. همه چیز نشون میداد که قاتل اشلی بوده، اما زک حاضر نبود اینو قبول کنه. ولی چیزی که نمیدونست این بود که توی اتاق بازجویی قراره با واقعیت تکان دهنده‌ای روبرو بشه. Can you tell me how you came to know Taylor? Through working PI cases. Okay. She'd come over to our house every now and then. She met my wife. They became friends. Did you guys ever have a falling out or? Never. From doing this job for so long, I would just pick up little lies from her. Stuff just didn't start seeming right. She would disappear for days. You couldn't get her on the phone. Greg and I would try to call her. You couldn't get her on the phone. تایلر قبلا هم پیش اومده بود که چند روزی ناپدید بشه، ولی این بار فرق داشت. بیشتر از یه ماه کسی ازش خبری نداشت. اما پلیس اولش فکر میکرد چیز خاصی نیست. اینکه فهمیدن همه وسایلش رو توی خونه جا گذاشته. بعد تک و توک پیام هایی که به دوستاش فرستاده بود رو با لحنی که اصلاً شبیه خودش نبود پیدا میکرد. I mean, I'm sure now you've read the news and everything. Yeah. You kind of know the date that we're talking about. Have you had a chance to go back and pinpoint where you were on the 8th of September? It's I can't remember, but I'm trying to do the very best I can so I could tell y'all the best I can. I went to the bank yesterday to pull my statement. I know I ate lunch at the seafood place at 9 Mile in Pine Forest. I ate there, and I remember eating by myself. And I remember Ash not being able to make it because she was tied up with work. از اونجایی که زک با کارت بانکیش غذا خریده بود به نظر می رسید که دروغ نمیگه. اما چیزی که جالب بود این بود که میگفت اشلی سر کار بوده، در حالی که پلیس دقیقاً خلافش رو ثابت کرده بوده. زک هیچ ایده‌ای نداشت که اشلی مظنون اصلیه. پلیسا نمیخواستن فقط اطلاعات بگیرن، میخواستن ببینن زک هم توی این ماجرا دست داره یا نه، یا حداقل اونو علیه اشلی تحریک کنن. Do you know anything about this money that Taylor had given you all? No, absolutely not. She's never given me anything. I've never got anything like from that. No. Okay. Do you know anything about your finances? No, to be honest. I give her when I work a case or I got a settlement from my attorney, I hand it straight to Ash. She takes care of everything. این دقیقاً همون چیزی بود که پلیس میخواست بشنوه، چون تایلر $34,000 به اشلی داده بود که براش نگه داره. تایلر داشت طلاق میگرفت و نمیخواست پولش توی حساب خودش باشه، اما اشلی پول رو توی حساب خودش ریخته بود و همش رو خرج کرده بوده. وقتی تایلر توی 8 سپتامبر درخواست کرد که پولش رو پس بگیره، ناپدید شد. خب حالا به وضوح مشخصه زک آدم خیلی دلسوزیه که خیلی به همسرش اعتماد کرده. تا اینجا جوابای محکمی داده در مورد اینکه کجا بوده وقتی تایلر ناپدید شد و دخالتش توی امور مالی زن و شوهر هم خیلی کم بوده. اما پلیسا باید هر گونه احتمال دخالت رو رد کنن. بنابراین تصمیم میگیرن در مورد مکانی که جسد پیدا شده تحقیق کنن. The property up on Britt Road, and that's owned by her aunt and uncle. Have you ever been out there? Yeah. When's the last time you think you were out there? The last time I went out there is when I traded my four-wheeler for a side-by-side. And that's the last time I've been. Before that, I couldn't tell you. When was that? A couple months back. Your phone number, the 554 number, do you always keep that on you? Yeah, I reckon. Do you ever loan it out to anybody? No. Okay. No. Would you never. ever loan it to anybody? Or No. do you remember Ashley ever using it, taking it with her? No. Never. Okay, did it ever get lost or stolen or anything and get replaced? No, not that I recall. Okay. خب این ممکنه یه سوال بی ربط به نظر بیاد، اما سوابق تلفنی توی این پرونده خیلی مهم بودن. نه تنها باعث شده بفهمند که اشلی توی ملکی که جسد تایلر اونجا پیدا شده باشه، بلکه نشون دادن که تلفن تایلر هم در یه عروسی که اشلی روز بعد توی شرکت کرده بود وجود داشته. اما تایلر هیچ وقت توی اون عروسی یا جای دیگه دیده نشده. پلیسا الان دارن تلاش میکنن که مطمئن بشن که اگه فعالیت مشکوکی از سوابق تلفنی زک پیدا بشه، هیچ راهی برای انکار وجود نداشته باشه که این خودش نبوده که از گوشی استفاده کرده. ولی یادت باشه که زک هنوز خیلی از جزئیات این پرونده رو نمیدونه.
زک هیچ ایده‌ای نداره که چقدر مدرک علیه همسرش دارن. تمام کارهایی که داره میکنه اینه که از خودش دفاع کنه و جوابهایی بده که شاید بتونه پرونده رو حل کنه. حالا کارآگاه‌ها تلاش دارن تا درباره شواهد فیزیکی ازش سوال بپرسن. Do you own any 9mm Yeah. handguns? What kinds? A Glock. Just one or I've got a lot of guns, so a lot. One Glock 9, what model? 19. 19? Okay. Do you know how Taylor died? Yeah, for Ackerman told me that the girl was shot, and he heard that from Molchan. So Ackerman told you and he got it from Molchan? Yeah. Okay. Did he elaborate on anything else? He just said that they thought the girl was shot. Okay. Did you ever buy Ashley a gun or anything of that nature? Man, over the years, yeah. I bought her a 380 one time, What kind? PPK. Okay. And does she carry a firearm? I haven't seen her one in quite a while. Not at all. Mm-mm. Do you own a 38 airweight? Yes. And she used to, that's the last thing I ever remember seeing her with was a 38 airweight. And that was, I haven't seen her with that in I don't know how long. I mean, I'm interested. Did you kill or participate in the death Absolutely of... not. I would Let never. me ask this question. Okay. What happened? Did you kill or participate, or do you have any knowledge? Zero, Jason. Absolutely none. I don't want to be nowhere near it. Nothing involved with it. Nothing. I know nothing about it. زک تا اینجا خیلی راحت به نظر می رسید و پلیس‌ها احتمالاً دارن امتحان میکنن که آیا این راحتی به خاطر سبک غیر رسمی مصاحبه بوده یا اینکه واقعاً بیگناهه. با این حال زک آرامش خودش رو حفظ میکنه و زبان بدنش نشون میده که در حالی که فشار زیادتر میشه اون هیچ عکس‌العملی نشون نمیده. زک نه به عقب میره، نه دستاش رو قفل میکنه و نه هیچ علامت بسته بودنی از خودش نشون میده، چیزی که ممکنه در فرد گناهکار دیده بشه. برعکس اون به جلو خم میشه، تماس چشمی برقرار میکنه و پاسخهاش واضح و مختصره. حالت بدنش نشون میده که مطمئنه و همکاری میکنه. پاهاش صاف روی زمین و رو به جلوه، یعنی حس امنیت داره و چیزی برای پنهان کردن نداره. در واقع این یکی از دو حالت مختلفیه که زک توی این مصاحبه گرفته. حالت دیگهش هم نشستن راحت و صاف با دست‌ها و پاهای باز بوده. زک همه تلاشش رو میکنه که بیگناهی خودش رو نشون بده. با این حال فشار باز هم بیشتر. What do you think happened to Taylor? I couldn't tell you, Jason. I mean, I don't know. I mean, nobody deserves to ever get anything happen to them like that whatsoever. I don't know, buddy. I don't know what happened to her. And, I'm asking you, as this investigation continues, whether it's text, phone records, computers, financials, is there going to be anything that hems you up or ties you absolutely to that? nothing. Well, not just being involved in the actual murder, but as far as, afterwards. Helping conceal. If any person in this world was like, hey, Zach, come help me do something, I would run from that mother as fast as I could. Well, I mean, just hell, it's all over the news. Yeah. You've read it. Yeah, I've read Right. it, and And I mean, trying to swallow it and figure it out. I mean, it's like, it's terrible. but you've read it, so you know at least some of the details. Just based upon that and your knowledge of the job that we do and the job that you used to do, what's your thought? Feelings aside. Just logically. I can't see her doing something like that. I mean, she's super intelligent. She's got a master's degree.
Yeah, or is it Masters or I don't know, one of the two. And that's just sloppy. I mean, that's sloppy I can't see her doing that. به وضوح خیلی چیزا توی ذهن زک داره میگذره. اون اصلا نمیخواد باور کنه که همسرش کسی رو کشته، اما تجربهش به عنوان یک کاراگاه خصوصی و همه مدارک علیه همسرش منطقاً باید بهش این نتیجه رو بده. نه تنها سوابق بانکی و تلفنی، بلکه حتی توی دوربین فروشگاهی دیده شده که اشلی دقیقاً همون نوع سیمانی رو خریده که برای پر کردن قبر تایلر استفاده شده. اما در این نقطه پلیسا همه چیزایی که نیاز داشتن رو دیدن. زک چند دقیقه با وکیلش مشورت میکنه و بعد اجازه میده که سوابق تلفنیش رو بررسی کنن. زک در نهایت تبرئه میشه و اجازه میدن که به خونه برگرده، اما برای همسرش داستان متفاوته. We, the jury, find the defendant, Ashley MacArthur, guilty of first-degree premeditated murder with a firearm as charged in the indictment. اشلی مک آرتور به حبس ابد با حکم اجباری 25 سال محکوم شده و در حال حاضر جدا از همسرش پشت میله های زندانه.